wrth i ni barhau i fyfyrio dros gyfnod yr Adfent. Mae Nadolig yn adeg o roi anrhegion. Da ni'n treulio amser yn meddwl pa anreg fydde'n addas i'w rhoi i wahanol bobl. A gallen ni fod yn dipyn o her ar adegau. Pa adeg gan y diweddaraf fydd yn plesio'r plant neu'r wyr a'r wyresau? Be fydrwn ni roi'r berthynas hwnnw neu honno sydd yn ymddangos fod petai gyda nhw bob dim maen nhw ei angen. Ond wrth gwrs mae yna ochr arall i'r weithred o roi. Mae yna dderbyn anrhegion yn digwydd. Mi welis i Gerdyn yn y siop y diwrnod o blaen oedd yn dweud, fachgen, rhaid i ti ddysgu deud, dyna just be o'n i isio. Ten i gyd yn dydyn ni wedi cael y profiad hwnnw o gael anreg a doedden ni'n siŵr iawn be i wneud ohono fo. Felly mae paratoi'n hyn i dderbyn yn gallu bod yn fwy o waith nag y bydden ni'n ei ddychmygu. Y 2 diwrnod diwethaf, da ni wedi bod yn meddwl am y paratoi oedd Duw yn ei wneud ar gyfer y Nadolig cyntaf. Wrth iddo drefn ei gynllun mawr i ddangos i drugaredd a'i gariad rhyfeddol, fe roddwyd addewidion mawr drwy'r Hen Testament ac yn enwedig drwy'r proffwydi am un fydde'n dod yn waredwr y byd. Ond wedyn ni feddwl am yr hyn roedd Duw yn ei fwriadu. Beth amdano ni? Y rhai roedd y gwaredwr wedi fwriadu i ddod mwyn ni. Wrth feddwl am yr addewidion roddwyd yn yr Hen Testament, mae'n ymddangos yn rhyfedd efallai ni glywed Ioan yn deud, daeth i'w gynefin ei hun, ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Neu fel mae'r hen gyfeithiad yn dweud, at ei eiddo ei hun y daeth ar eiddo ei hun, nes derbyn i asantif. Meddyliwch ar enghraifft am y broffwydoliaeth honno o lyfr Meica. A thithau Bethlehem Ephrata, dy fod yn fechan ymlith miloedd Jiwda, eto honno ti daw allan i mi un i fod yn llywydd yn Israel. O'r dref honno roedd y brenin Dafydd wedi dod. A'r addewid oedd mae un o'i ddisgynyddion oedd y Meseia oedd ar ddod. Oedd popeth yn pwyntio at Bethlehem fel y man lle y deiau'r un yr oedd Duw wedi addo. Ond oedd dim lle yn y llety ar ei gyfer. Doedd Bethlehem ddim yn barod ar ei gyfer o. Efallai fod y traddodiadol o'r gwaredwr wedi enni mewn stabal yn un braidd yn rhamantus, ond i ddylai brenin y cyfanfyd gael lle gwell i'w roi orwedd na phreseb yr anifel. Be am yn calon ni? Dyma'r un sydd yn dod i'n bywydau ni fel Emmanuel, Duw gyda ni. Ond da ni mor aml yn llenwi'n bryd gyda phethau eraill. Pethau fydd yn rhoi borlonrwydd am ryw ychydig, ond nid tangnefedd calon. Oes lle yn lletyf yng nghalon ni ar gyfer hwn. Un arall nad oedd yn barod i groesawu'r Crist oedd Herod. Fodd y brenin i deyrnas oedd yr un oedd yn cyfri, roedd clywed fod na frenin arall yn dod yn fygythiad mawr ac yn herio i arglwyddiaeth o. Ac unwaith eto, mae'n calonau ni'n stryglan, am fod Iesu'n dod atom ni, nid yn unig fel gwaredwr, ond fel arglwydd. Mae'n hawlio dod i orsedd, i eistedd ar orsedd yn calon. A da ni'n barod i dderbyn hwn tybed. Dyma chi gerdd nes i sgwennu gwpl o flynyddoedd yn ôl. Tyrd i Bethlem. A ddoed i draw i Bethlem, cei groeso siŵr gen i, caddrwth dy gyn fab groeso estrones ydoedd hi, y Bethlem ganed Dafydd, hoff frenin Israel gynt. Bydd pawb yn falch o ddweled, tyrd yno ar dy hent. Os do fi draw i Bethlem, ni fydd ddim yno le. Caf gysgod mae rhyw stabal ar gyrion oer y dre, nid stafell o'r deyrnas i mi ddod o bell, ond llety'r anifael, ni cheir im lety gwell. A ddoed i draw i Bethlem, bu disgwyl mawr ers tro, bu Meica'n sôn amdanat, a siŵr ei eiriau fo, dy bobl di sydd yno yn disgwyl yn gytun, rwy'n siŵr y ceidi groeso, tyrd ata i ddod y hun. Os do fi draw i Bethlem, di sylw fydd y dod. Ni fynant fy adnabod, ni fynant gan ein nglod. I angylion ganu uwch brynu Bethlehem, dim ond be geiliau ddeiant ti'n gweld a llawen drem.
A ddoed i draw i Fethlem, bydd croeso mawr i ti. Eseia 5 proffwydo roi bachgen doeth i ni, a'i gyngor yn rhyfeddol, diw cadarn fyth i fod. Bydd Herod a'i ysgorddion i'th gyfarth i yn dod. Os do fi draw i Fethlem, bydd Herod am fy mhen, ni fyna ildio'i goron am enid i synen. Estroniau ddaw o'r dwyrain yn dilyn seren glaer, ond ffoir aif trag Herod hwnna fi a'i erlyd tair. Os does di draw i Fethlem fod y croeso'n wael, a gorwedd yn y preseb gan faint dy gariad hael. A fentri eto ddyfod ar noson oer fel hon i'r galon ddu anheilwng sy'n llechu dan fy mron. Bydd o fi, faban Bethlehem, ar frys, heb oed i dim, i'th galon a difeiriol os gynneu ei hagorym. Emmanuel ddaw atat, tir dithau ata fi, gwna finnau gartre bythol mewn hedd o'th galon di.